Tolong naik ke panggung. Padi lulut si padi maya, padi lajere, aduh sayang tangkai ladanya. Bos ribut. Sedang diturun, aduh sayang. Sedang diturun, sedang disayang. Kalau bercerai muda, bercerai muda, aduh sayang apa rasanya. Layang-layang, layang-layang, terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, jiwa manis tiga melayang. Aduh, siapa bilang siapa bilang tidak disayang. Kalau siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami. Dari grup Lenong Sapu Jaya yang dipimpin langsung oleh Bapak Nur Jaya, didukung penuh oleh Bapak RT Uking, Bapak RW Yasin, Bapak Ayatika, Bapak Sarbani. Yang beralamat Kampung Cogrek RT 14 RW 03 Desa Keboncau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sebul Hajat yang telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sebul Hajat beserta tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Peristiwa di Gunung Kapur dalam Tragedi Pembunuh Berdarah Dingin. Bagaimana sepak terjangnya jalannya cerita, kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Ngeliatin gua lo. Tadi tukang gampang kecil, begitu lenong gede. Si Tancap namanya baru keluar rumah tangganya. Ingatan si Tancap sebelum samper pandai kawannya, kir pendapat bagaimana mestinya. Lenong aja. Asal gua keluar, jago kedua masuk. Asal masuk, jago keluar dua. Bang, keluar. Sama gua lo. Din, kenal gua. Jagoan. Ya, buset. Gua jagoan. Buset, RW subur. Orang-orang sini juga tahu si Bunder. Ini jangan ngemaluin gua lu. Si Bunder yang dikatakan jago adot ngadarot dot. Nih dia manusianya. Enggak dua, enggak tiga. Dijawab lagi. Itu monyet gua dijawab. Pimpin menjadi wakil, bukan sembarang wakil. Wakil lurah, Bukan, wakil proyek, bukan. Wakil bupati. Salah lu. Habis wakil apa? Gua wakil garong. Rencana. Orang-orang mah pada jadi wakil lurah, wakil bupati lah, gua jadi wakil garong. Iya. Enakan jadi wakil garong. Kenapa enaknya? Buset. Iya. Tukang tabu matinya dipepes. Iya. Lidinya dua, pakai daun pisang dilebet. Baik, ini hari sebelum tunggu kawan kir pendapat selagu-lagunya. Satu dua si kuda lari, saya disayang nana sama kuda yang belang. Bang Soma, satu dua si kuda lari, saya disayang tidaklah sama kuda yang belang. Masuk F. Satu lah dua gampang dicari sayang, satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Jalilah jali di lagunya bos subur, jali-jali di lagunya, matanya jali, Bang Somad orangnya. Ayo deh, Bang Somad. Hey. Agak main-main gua. Ngap sial. Ya. Sinar Kencana kapan main, Din? Apa itu? Tuh, tuh. Tuh. Iya. Asal gua keluar nasi dateng. Rencana. Iya. Gua lagi ngoceh nasi dateng. Ntar aja gua ke dalam habis sudah ludes. Sial doangan. Pengejek ngancem gua. Kalau si Bundar datang keluarin aja. Wai wai. Cukup rasanya tidak kurang sewaktu apa. Baik, ini hari tunggu siapa yang sampai. Padi lulut si padi maya, sayang sayang, padi cerai tangkai ladanya. Sedang dituruti sayang sayang, dituruti sayang, bercerai muda apa rasanya. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, saya bernyanyi sama kawannya. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang dikenur menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang dikenur menjadi kain. Bang Somad sudah dilepas, Bang Edi jangan dikenang, Mas Edi dilepas jangan dikenang, sudah jadi riri milik yang lain. Mas Edi sini. Woi, tancap. Lu minta bayar masjid aja gua matiin lu. Setan lu. Panjer kemarin lu kasih cepet gua sepeda-sepeda kagak. Saya dikasih sampurna sebatang. Tancap. Woi, lu aja lu, panjer mana setan? Habis. Buset. Sayang disayang, tidak sama kuda yang lelah. Mas Somad. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang, tidak sama kuda yang lelah. Mas Redi. Satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidak sama mandor seorang. Lu laporan lu. Tawa-tawa lu pengen diajak macam enak. Tawa kan juga pakai yayasan. Gua yang boleh ngebacot di sini. Sebab lu gimana apa kata gua? Buran antara tancap. Sehat lu? Iya. Alhamdulillah. Sehat. Bagus. Bagus. Sebab di sini main banyak saudara kita. Banyak saudara. Jangan sampai ngemaluin. Jangan ngemaluin. Si Jaya SMS-nya begini. SMS. Buang, lenong mainnya jangan kendor. Iya. Di rumah mertua saya. Mertua saya. Malu saya kalau sampai lenong kendor mainnya. Sama dia. Iya begitu. Jangan khawatir masalah kendor atau enggaknya. Benar. Kita percaya sama Bang. Wah, lu tahu sendiri. Coba lu lapor ada apa? Hah? Iya. Hmm? Iya. Berdua. Benar? Iya. Oh, jadi nggak punya duit. Tolong. Oh. Siapa ini? Yang namanya malam minggu, Ya. karyawan pabrik udah pasti habis gajian. Iya. Lu nggak punya duit, Gak punya. tolol berarti. Gua mah punya sih, orang gua kerja gua mah. Iya. Wah. Iya benar. Lu bicara nggak punya duit. Gak punya. Si Nat, Iya, si siapa? Tancep. Siapa sih? Iya, gua lupa, tolol. Lu wajar aja. Gua lupa. Iya. Si Tancep bilang nggak punya duit. Iya. Gua ada. Iya. Wah. Jagoan, jangan miskin. Hah? Lu kan nggak punya duit. Lu juga kagak. Gua ada. Jadi abang punya berapa duit? Gua. Iya. Kalau duit mah gua perak juga kagak ada. Ya kalau gua ada. Bicara lu nggak punya duit, tolol. Bego. Gua ada. Iya dia mah ada duitnya nggak ada. Kualat lu. Kondangan emang kayak SPay letter lu bayar. Matinya dikencet lu. Buset. Kualat lu sama gua. Iya. Jangan khawatir. Dan kuat. Orang tua gua ada di samping. Siapa? Yang dari Rabuaya, Buaya. Bang Gana, Ayah Muhammad, iya. Bang Kiki yang dari Kayu Deras ada. Itu. Tenang. Jangan khawatir. Agak susah. Udah pasti ngantongin. Nah. Anak-anak, Iya. ini hari gua nggak bisa ngasih keputusan. Sebenarnya kita masih punya saudara yang lebih tua, yang bernama Bang Bongkar. Jangan lama di rumah tangga gua, berangkat ke rumah si Bongkar. Ayo, ini hari gua iring. Iring anak buah ke rumah si Bongkar. Gua keluar rame, Ki. Emang gua tebang monyet? Biasa. Selera lu. Sial. Lu nggak tahu kalau gua sedang menderita. Bingung. Malam ini menjadi seorang jagoan. Ya iyalah. Ya anak semata. Tinggal di dalam hutan, hujan-hujanan, panas kepanasan. Punya bini mampus. Bagus tuh mampus. Hei, pakai bagus. Kawin lagi. Kawin lagi. Sama orang Prancis cakep-cakep. Aduh itu mah berat nyan. Enggak. Ini sebenarnya nyan apa ini? Iya, jangan sial. Iya. Nyan. Suaranya sama. Halo. Satu ilmu. Ya ada loh. Perancis Ki. Perancis cakep. Udah gua kawinin. Orang kampung semua. Orang Perancis mah banyak utang yayasan remjada. Dapat anak satu namanya Bonen. Tuh anak nyeksa lagi tuh anak itu. Kalau bobok kalau nggak mau nenen nggak mau bobok tuh anak itu. Gua bingung. Aduh. Ini abang jago ini. Gua jagoan gua. Jago pendek amat. Ya ilah, tuh jangan ngomong gua pendek. Jago mau tinggi besar jago. Kecil bukannya boleh ngerautin, gede bukan boleh nambahin. Jago. Iya bener. Jago gua. Nah, tuh. Ya ilah. Ya, sama bini takut ya. Ya pakai diomong remjada. Bukan tangan somai kalau lagi pagi. Mana? Abang. Pagi gua. Tangan somai ya. Hah? Tangan somai. Teh Solo, remjada. Teh Solo. Jagoan gua dagang somai. Ya dagang somai itu dorong ini. Orang teh Solo lah. Ya. Bingung. Bini mabur, anak ada satu. Itu anak waduh. Emang kerjaannya tuh anak pengennya bobok kagak mau nenen. Ini abang jago. Bobok nenen. Gua Bang jago bingung. ini. Jago. Gua jagoan gua. Pendek amat. Ih, ini anak buat anak kelontar nih anak. Bukan bini gede. Bini Ah. gede. Bini gua waduh. Waduh. Jagoan mengadang kecil bininya. Atuh ku gua ya. Ya ilah kalau kondangan bini kecil, jagoan bininya kecil karena bujung lapar. Sial. Jago ya. Jagoan. Atuh ku. Biar jagoan bini harus gede. Ini abang rokok apa? Ah, Hah? rokok gua. Iya. 2, 3, 4. Nah, tenang Bang Jaya tuh siapin no. Iya, kata gua belum bagi. Iya tuh rumah pelit tahu ini Jaya pengantin. Ah! Bekal lah. Berunding saya punya anak panggil Bonen. Mana tuh anakmu? Sial. Ini anak Pakai mic. Pakai mic. Enang, ini anak kupingnya torek nih anak ini. Anak siapa ini? Anak gua. Bukan anak Jaya ini. Ih. Anak gua yang bininya orang Perancis kabur gara-gara yayasan. Pantasnya belok katanya. Mana nih anak baru umur setahun setengah. Oh, Ditinggal sama mak moyangnya emang turunan jablay. aduh sedih. Sialan. Mending lu nangis, Ki. Sedih, saya mau sedih. Sedih. Iya. Iya, gue yang berumah tangga lu ngesedih. Tolol. Jangan nangis, Tong. Kagak nangis. Jangan nangis. Kali ini ketawa ang ang. Nah, baru anak baba. Kenapa lu gua namain Bonen? Kenapa? Karena ditinggal lu setahun setengah sama emak moyang lu. Lu mah kalau nggak bobo, nggak sambil nenen nggak bisa bobo lu mah. Makanya gua namain Bonen. Besok dukung baba, baba mau kawin lagi sama orang Alang. Setuju lu? Tahu. Hah? Nggak tahu. Kagak tahu. Yang penting jangan kakinya kanan semua ya. Ye. Bapak lu jagoan, Tong. Udah pasti gua nyari yang bahenol. Jadi kalau lu mentil lu pules. Iya. Iya enggak? Iya. Ya ilah, ini anak. Matanya mendelik. Ya udang pancet atas kubu. Wah, ini anak yang ini. Anak gua ini, Ki. Kok nggak mirip amat ya? Ye, kan gua bilang ini mah biangannya ke di Perancis. Kayaknya selingkuh yang banyak kayaknya mah nih. Ini yang mata gua bingung. Itu bapaknya mancung, anaknya pesek. Iya, ini anak gua rasa ini pacakannya di sono kayaknya nih. Jangan-jangan gua manjak, bini gua mah selingkuh. Ini sama siapa selingkuhnya? Iya, Itu sama si Perry? Hah? Oh, Perry dong. sama Perry. Bang ngambang. Ya iyalah. Emang giginya ompong dia mah. Nggak mirip orangnya mah. Mirip. Sekarang begini. Lu anak jagoan Bonen. Gua mau lihat jurus yang bapak ajarin. Ayo. Lagi maya, sayang disayang, padi jeratang ke ladangnya. Padi lulus di padi maya, sayang disayang. Berapa duit tuh? 2.000. Kali cobaan. Kalau cobaan bapak mau pasang pakong. Itu jurus yang bapak ajarin. Tuh. Nah, Bang Botak tuh. Waduh, anak nyelontong ini mah. Bapak ditangtangin. Jogetin. Gila. Tuh. Tuh. Gila. Berapa duit, Tong? Nggak ada. Ini anak, waduh. Gua mah takut nih anak gede main dongdot doang nih anak ini. Jangan kayak bapak lu, Tong. Dikit-dikit main dongdot. Tuh. Siapa no? Yalah. Joget. Katanya jogetin. Gila. Gila. Ya anak. Tuh lagi no. Iya banyak nih anak. Makolotnya banyak. Nah. Lu joget. Joget dong. Lesu ah. Ini anak emang kurang gizi nih anak. Kurang vitamin, kurang bapak kayaknya. Iya kurang babak, babak lagi aja. Joget yang begini tuh, ada. Yang lagunya gara-gara sebotol minuman. Gila. Nah, begitu. Iya. Raja manja bedil sundut harita ayeuna mah mobil butut kejaran. Nah, Raja manja bedil butut di jalan. Berapa duit tong? Nggak ada. Ini anak pada bohong kayak bapak moyangnya. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Banyak pikiran kayaknya anak. Iya, sebenarnya banyak pikiran sama gua, Ki. Ih, anak banyak pikiran. Ini anak tolol ini mah. Dia mikirin bapaknya, bapaknya pendek amat Gila. aja. Nggak ada gua mah nggak jadi lo. Ini dia ngomong apa itu? Gua sampai usak-usakan di semak-semak nggak jadi gua mah. Gara-gara mak moyangnya kabur pisan ternyata. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya. Nah, bapak moyang lu mampus ya gua ya. Mudah-mudahan loh. Iya bapak moyangnya mampus ya gua mampus. Iya mudah-mudahan. Jangan gua. Gua masih mau tinggal di dunia. Udah. Sekarang begini dong, sini lo. Jurus yang bapak kasih cakep. Nah, sekarang begini. Lu tunggu di depan. Apabila ada anak buah bapak, lu hadapin dulu anak bapak. Berani lo? Nggak berani gua lemparin lo. Jangan minta bayaran. Saya lagi mikirin aja no. Ya. Nama lu siapa setan? Bonet. Oh, hari Senin. Coba dipanggal. Sebelum ngadapin bapak ini, Gila, pentol korek melawan kita. Iya. percaya. Ini ibarat kembang ini bongkolnya. Iya. Belum akarnya yang kita cabut. Itu bapak moyangnya si bongkar. Udah jangan lama. Kenapa, Bren? Kenapa? Ada orang. Mukanya kayak pocong. Gede apa kecil? Gede. Menang lu. Kalah. Tolol. Makan nasi jadi kentut. Bonen, waduh lu kualat lu, matinya dikencet. Ini incang lu kecil begini, kan gua incang lu. Iya, masa lu, buset. Udah ngadu. Si Buran udah. Gua belum. Gua Damai aja dah. Gua takut. Percaya sama Bang Bundar. Gua sama si Bongkar jatuh. Abang jadi ketua. Oh, gua jadi pimpinan. Kalau dia jatuh. Kalau gua yang kalah. Biru bukannya kain, sayang disayang, laki-laki jatuh di tanah. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang, kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu bukannya main, bukannya main, jantung hati ada di mana? Di kini ada si gondang dia, saya begini lantaran dia. Kue bolu kue rengginang, sayang disayang, roti-roti dalam ketampa. Kue bolu kue rengginang. Lu jangan ngerokok. Karena ngerokok merusak jantung. Jantung. Bila mana yang ngerokok lagi hujan, mampus mampus ya. Jangan buat biaya. Mumpung masih hidup. Ayo sumbangin mumpung masih hidup. Nggak ada, gua mau kurang atus setan. Emang banyak orang mati lu. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Siapa tadi namanya? Lo tahu. Lo? Emang kalau dua bungkus lagi inget. Bonen, aku bonen mah. Anak-anakan. Iya. Kemiri. Ya. Yang satu mau kacit. Kayak penyakit cacingan. Iya. Yang satu gede. Kayak babi belimbing. Jatah. Kayak penyakit dempek tuh anak. Ayo, ada apa? Ini begini. Lu saudara gue yang paling tua. Ah, iya. Gua mau runding sama lu. Mau berunding? Anak-anak ke rumah gua berita kesusahan. Ah. Kata dia begini. Bagaimana? Bang, iya. Laksana perahu saya lagi kedampar mau ditulak juga kata gue. Iya. Bagaimana kata abang itu juga kata saya. Nah, gua bingung. Cuman gua nggak kalah akal. Nah, iya. Gua kan masih punya lo. Atasan gua. Iya. Nah, gua mau runding sama lo. Jadi begini, Bunda. Iya. Burhan antara tancap. Anak buah daripada si Bongkar. Anak buah daripada si Bongkar. Memang ini Sabtu malam Minggu. Simpang perapatan kita punya perbuatan. Lu punya wilayah. Ah, cuman awas jangan salah. Iya. Ini zaman edan. Zaman edan. Yang nggak salah jadi ditangkap. Yang nggak salah. Apalagi kita yang salah. Makanya kudu hati-hati. Malam ini kita cari orang kaya. Orang kaya. Di mana sekelebat lewat uangnya kita ambil. Orangnya? Ah, kalau bergerak kita bunuh mati. Wah. Nah, kalau dapat perawan buat gua. Karena si Bonen butuh tete. Iya. Kalau janda, kudu mentil dia mah. Kalau janda buat elu. Nenek. No, buat dia no. Pas emang. Bonen. Mana si Bonen? Buset, nggak kelihatan nih anak. Nang duit lu hitung. Kita bagi babak ya. Jangan banyak. Lu nunggu dalam sono. Lu punya duit 30 nggak bongkar? Lu jangan main slot mulu, main slot lu. 30. Lu minjem sama gua 30.000 buat mersen anak gua. Bebangusan lu tolol. Nggak kena dilelang. Kalau gua punya duit buat gua bagi aja ke anak gua. Iya, ngapain melalui gua ya? Ini anak emang gak ada tampah nih anak. Lu jangan khawatir. Khawatir kentut. Di sini banyak saudara kita. Yang mana? Bang Gana ada. Ada. Bang Botak ada. Iya. Hadir. Tuh yang ngasih rokok tuh siapa tuh namanya gua lupa. Ya, lupa emang udah bungkus. Ngasihnya lu sih bukan gua. Udah begini kawan-kawan. Bagaimana? Nih hari jangan lama di rumah tangga gua. Jaya panggil lo si Jaya no. Karena memang ini bini gua pada mampus. Oh, bini lu mampus. Gara-gara bikin yayasan. Sekarang berangkat kita cari orang kaya. Kapan waktu? Ayo berangkat. Ayo. Baik nih hari kawal anak gua bagaimana pergerakan. Kampung seberang tempat tinggalnya. Ingatan si Latif, belasan tahun menjadi keamanan di saudagar kaya. Menjadi seorang keamanan yang dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya nerima gaji setiap bulan, beratnya nerima tamu yang gak diundang. Bukan begitu, Bang Ferry? Baik, sebelum samper penekawan si Latif, kedar bumi lempar kepala bagaimana bukti. Sayang, roti dalam Rongkeng yang tersebut Serang Banten tempat tinggal. 18 tahun menjadi seorang keamanan di rumah. Kerja bukan sendiri, berdua bersama kau. Ah baik, sebelum saya tengok saya punya pekerjaan. Kir bagaimana pendapat Mas Ti? Padi lulu si. Baik, cukup rasanya kagak ada yang kurang. Tunggu pandai kawan. Sedang diturut, sedang disayang, diturut disayang, bercerai mudah apa rasanya. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, saya bernyanyi sama kawannya. Kue rengginang, sayang disayang, roti-roti dalam tertampar. Kue rengginang, sayang disayang, roti-roti dalam tertampar. Dari dulu sudah dibilang, setengah hati sih buat apa. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, saya bernyanyi sama kawannya. Satu dua si kuda lari, sayang sayang tidak sama kuda yang gelap. Maju putus kaki urusan. Toh, saudara kita tuh Bang. Dapat sembako dari Bang Arif yang punya. Bang. Iya. Di mari banyak kawan kita. Tuh dari Bos Arif yang punya tenda. Dari Bos Arif loh. Iya. Tenang lagi nukerin. Dari orang tua kita juga tuh. Bapak RW Rahman. Iya, bandar sayuran. Udah Banyak saudara kita, Bang. Banyak. Kita ucapin, Bang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Syukurillah. Kalau ada mas sebungkus lagi. Oh, jadi kita ngadu lagi. Kita ngadu lagi jadi kita mah. Ayo dah. Ayo. Tuh, Bang. Ya pungutin dulu dah. Buset. Lah ilok gua 15.000. Lu komentar ditambahin kali sama Bang Jaya. Oh, Bang Jaya udah nyiapin. Udah nyiapin dia, Bang. Iya, nyiapin. Oh, nyiapin duit. Bensin sama korek bakar lu. Buset, emang gua maling motor. Jadi begini, Bang. Ya. Saya bingung di rumah. Tidur kagak mau pulas, makan kagak mau enak. Dikarenakan kita kerja di saudagar kaya. Maksud lu? Kita kan cuti sudah seminggu, 2 minggu, bahkan hampir sebulan. Ya. Takutnya nih hari majikan kita ngarep-ngarepin. Oh, jadi lu merasa khawatir? Betul. Karena yang namanya kita seorang keamanan megang tanggung jawab. Lu Nah, tahu? iya. John, lu nggak boleh lama di rumah tangga gua. Jangan minta diseduhin kopi, jangan minta rokok. Maksud apa? Ini hari kita berangkat, kita tengok punya majikan. Kapan waktu, Bang? Sekarang berangkat. Ayo, bye. Tengok saya punya pekerjaan. Aduh. Iya, assalamualaikum Bu. Iya, orang Cogrek ya? Hah? Iya, saya jadi orang kaya ini. Keluarga Sakinah Mawaddah ini anak siapa? Berentet banyak banget ini. Subur saya mah. Mana ini anak-anak saya ini mana gede-gede bener ini? Mana yang kecil Isa? Ini yang paling kecil nih. Iya, orang. Mana? Mesya? Sini nong. Yana. Tuh, lu coba itu. Lah, emang apa di dalam mulu? Tuh, tuh bontot ini bontot ya. Ada lagi? Mana yang paling kecil yang bontot? Mana lebih bontot lagi? Mana dia? Lisa? Ya ilah ilah. Hah? Itu yang lebih bontot lebih apa ngabisan itu? Tuh. Tuh. Bontot ini bontot saya ini Bu. Paling kecil. Emang udah Bang Upi. Ini mau gua topeng monyet. Dikata badut pam-pam ya. Nih, sini. Kan anak ibu ada 3 nih perawan-perawan nih ya. Oh iya. Itu kan masih Uki rese. Ya, kan Bu. Anak perawan kan ada 3. Iya. Nah ngomong-ngomong tugasnya ngapain aja itu? Tidur. Lah kok tidur? Pantes badannya makin kecil. Lah ngapain orang punya adek kecil-kecil? Orang mau kasih contoh yang lebih bener. Iya, bontot. Penghabisan Bang, penghabisan. Nah, ya, ayo mumpung Bapak belum pulang dari kantor, kita hiburan dulu mau. Hiburan? Iya. Emang gimana hiburan, Bu? Itu yang kayak orang terekam-terekaman, karaokean. Nah, ada Ayah Jana. Ayah Jana dari Robuaya, lagunya Ditinggal Asmara. Iya udah. Nah, itu Ayah Jana Bapak Botak ya. Telanjang. Itu mah gila. Ayah Jana yang dari Robuaya, Bapak Botak. Ayo Neng. Ini kudu pakai sedih gak? Mumpung kagak ada laki, atau kalau ada laki mah ribet karaokean ya. Spesial buat Ayah Jana. Sedih. Hatiku ditinggalkan, kau jauh. Buka celana nggak nih? Buka celana nggak nih? Buat Ayah Jana yang dari Robuaya. Bila kini kau jauh bersama Ayah Jana dan Bapak Poltak di sana, buat Ayah Jana Robuaya masih ditunggu. Ku rasa ditinggalkan asmara, buat Bapak Poltak, Bapak Jana, buat Ayah Jana dari Robuaya. Ayah Jana, buat Ayah Jana. Mana Ayah Jana? Serombongan Robuaya. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Ayah Jana, Bapak Poltak. Hai. Buat Ayah Jana. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dengan Ayah Jana. Sedih Buat Ayah piluku Jana. rasa Bapak Poltak. ditinggalkan Dari Robuaya. asmara. Barulah bercinta, kini tinggal hatiku Buat Ayah Jana. sedih selalu. Buat Ayah. Gimana Ayah? Buat Ayah Jana. Bila kasih kau jauh Marsa, dari pandangan Ayah Jana, Abang hatiku Marsa. merasa rindu dalam kalbu. Masih nyelip aja nih. Pak Botak, mana Pak Botak dari Robuaya, rombongan Jana. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara. Barulah bercinta, kini tinggal hatiku sedih selalu. Masih Ayah Jana dari Robuaya. Hei, Bapak Poltak. Hei. Ayah Jana. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam Ayah Jana. Bila kasih kau jauh dari pandangan Ayah Jana, hatiku merasa rindu. Ayah Jana digoyang. Sedih Ayah Jana. piluku rasa Ayo. ditinggalkan asmara. Siapa? Barulah Buat Ayah Jana Bono satu lagi. Buat kini Ayah Jana tinggal hatiku dari sedih Robuaya. selalu. Buat Ayah Jana. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, ku merasa rindu dalam kalbu Masih. selalu. Eh. Tinggal hatiku sedih. Ayah Jana dari Bojong Rebuaya. Tarik Bunda. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta, tinggal hatiku sedih selalu. Oh, terima kasih buat Ayah Jana serombongan dari Robuaya. Juga Bunda Indah ya. Boleh kasih. Bu, Apa Neng? ini gimana nih bapak kagak pulang-pulang? Tahu gila jablay kali Neng, biarin. Biarin dia mah kawin lagi biarin. Gila lah. jablay biarin. Lah biarin amat, gue udah bosen sama dia. Mana? Papa. Ma sama anak tuan anak. Sial. Sial. Papa baru pulang. Orang mau ngomong, Pak. Assalamualaikum apa? Papa, Nah, Papa. Papa, Nong. Papa. Gendong, gendong, gendong. Terbalik. Siapa itu dia? Tuh, siapa tuh nak? Ah, tuh, nyancang babi di tiang tuh. Siapa tuh nyancang babi di tiang tuh? Udah. Ini Papa ini. Peluk, Lu peluk, pada Papa nggak baru ini. pulang. Aduh, ya. Udah, Lu biarin dah cari untung ya dah. Duh. Giliran yang kecil aja lu diem. Awak lu gede. Ji. Maksudnya gua mau gendong. Kalau gua gendong lu tukang gendang memarah. Makanya kalau manjak-manjan bobo laki. Gua bunuh. Udah gua bunuh, gua bunuh. Ilok sama anak pakai begitu demen begitu. Mantu, no punya mantu memarah ayah. Mana mantu mana? Oh no, mantu lagi nenabu gendang aja. Nih ngomong-ngomong centeng kemana nih dua? Centeng Mana? aja dua. Makanya kalau di rumah itu pikirin centeng kemana 2 bulan belum pulang. Gaji mah pengen gede, pengen ditambahin. Di rumah pada kayak cokek. Di rumah pada kayak cokek berjejer 4 biji. Ya. Lah punya bapak kerera. No, siapa no di luar no? Coba no, lihat. Salam. Salam. Iya. Kalau warga teng. Iya, dor. Kegacengan. Baru datang. Baru gaceng mano waduh. Beng. Kan? Ya. Sehat. Oi. Sehat. Sehat. Gan. Maksud dan tujuan saya begini. Apa? Saya maaf, mohon 1000 maaf. Betul. Saya memang ngomong cuti 2 minggu, tapi 3 minggu saya baru sampai. Nah. Semenjak saya tinggal, apakah barang ada yang hilang? Barang hilang nggak ada, Teng. Iya. Cuman yang gue pertanyakan sama lo, kedatangan lo ke rumah tangga gue yang gue arap-arap selama 3 bulan ini kemana? Apa gaji lo kurang selama kerja di rumah tangga gue? Majikan. Kesatu emangnya sekarang lagi musim kondangan. Saya juga merasa pusing di kampung. Pusing. Saya juga khawatir sama majikan. Ya. Iya, karena saya yang namanya sudah ditugaskan menjadi seorang keamanan. Saya khawatir takut ada apa-apa. Sekarang begini, Teng. Iya. Kedatangan lu ke rumah tangga gue emang lagi gue arep-arep. Berhubung bumbu perabotan di rumah tangga gue udah pada habis nih, anak-anak gue pada di sekolah. Iya. Jadi maksud majikan gimana? Antar gue kita ke udah pada pasar. habis. Oh, antar. Tenang Iya. majikan nih, biar saya yang tanggung jawab. Nih bini gue kemana nih? Si bini ke leher jasa. Bu. Ji. Laki ngecaprek, bini nyacap. Aduh. Cakep. Cakep, banyak anaknya jelek. Nih. Gua sama anak-anak mau pergi ke pasar, lu mau ngikut apa mau nunggu di rumah? Mau ngikut? Sekarang kalau emang mau ngikut, kita jalan ke pasar, Teng, antar gua ke pasar. Yap, Gue beli baju. Iya. Iya nih, makanya kan mau masuk sekolah, buku-buku pada habis. Mana? Ini. Emang masih sekolah nong? Seriawan, ini bontot gue seriawan. Ini. Udah yuk. Yuk, Teng. Ayo jalan malah. Nong. Di sini tuh tugas kita. Ya, ayo iring. Abai kiring saya punya maju. Aduh sayang. Oi, ada kan? Ayo, kita cari orang kaya kelewat kita ambil uang. Ayo. Lalu bajang-bajang nona bertali sutra. Bajang-bajang bertali sutra RW subur. Bakarlah tulang baunya. Galuh bajang-bajang bertali sutra. Bakar tulang baunya sangi. Dilihat gampang nona dipegang susah. Dilihat gampang dipegang susah. Laksana bulan di atas langit. Bang Jaya. Galuh burung tekukur, burung Garuda. Galuh tukang minyak menjual tai. Burung tekukur nona burung Garuda. Burung tekukur burung Garuda. Bakarlah tulang baunya sangi. Galuh mau syukur kagak pun sudah. Belum pilih tuh belanjaan. Karena masih banyak orang yang lain. Mau syukur kagak pun sudah. Mau syukur kagak pun sudah Bang Botak. Masih banyak orang yang lain. Bos Yadi yang punya channel DSS. Kalau riam-riam nona si Bang Kayolo. Kalau bakar tulang baunya sangi. Diam riam. Serem-serem. Sereman mana sama muka adek lu? Sereman bapak. Men sereman gua. Ngomong-ngomong kagak apa kagak. Oh. Oi. Nih ngomong-ngomong udah sampai deh Bu di pasar. Iya, zaman sekarang kan takutnya ada apa-apa Bu ya. Iya, jadi takutnya saya juga emang khawatir. Jadi begini kan, ini ngomong-ngomong saya aus. Hah? Saya mau ngopi dulu. Ya. Nanti apabila andai kata ada apa-apa panggil saya aja. Ya Bu ya. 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 Silakan berbelanja ya. Jangan jauh-jauh, Teng. Iya. Udah. Iya udah sana pada belanja. Ya udah. Dole. Nih, lu kemarin nih. Nih bapak lu, ilok bapak lu udah tinggal sendiri di pasar. Udah. Tahu dia bebek memerima. Jagoan kalau ngeliat yang pantatnya lebar kayaknya nampan, waduh hai. Nih, tuh ya, lebar ya. Tuh. Kecil amat nih anak. Gila. Itu anak kalau kata capung mah capung jarum. Kayak huruf alif. Iya. Bang. Ini apa maksudnya abang jegat saya di perjalanan ketika saya mau ke pasar? Oh jelas. Tiap-tiap orang yang liwat di liwaya gua, itu udah pasti harus bayar upeti terhadap gua. Bayar upeti maksud abang? Sebab ini liwaya gua yang lu liwatin. Nggak gratis, coy. Wailah. Jadi kalau saya dari rumah mau ke pasar ngelewat wilayah abang, saya kudu bayar. Udah jelas. Iya. Waduh. Lu kata ini punya berapa moyang lu? Emang ini punya berapa moyang lu? Lah, bukan juga. Waduh. Punya berapa moyang bersama berarti. Bang. Wah. Udah sekarang ini limosin pada. Udah nih. Sekarang kita jalan aja nih. Kita izin jalan ya Bang ya. Hei. Maju gua pantrengin satu persatu. Gua tanya, ini siapa? Ini anak. Kagak nggak ketukar ini mah. Yang ini anak. Ini anak. Yang bohai. Ya ilah. Umurnya berapa? Umurnya sisa berapa lu umur lu? Yang ono no, hei. Yang ono. Mana? Yang merah. Jablay. Jablay bilang dongdot nih anak ini. Iya. Bukannya jablay lagi dongdot. Yang merah siapa yang merah? Germo. Iya, germo. Yang ono yang kecil kayak capung jarum. Anak gua. Bontot tuh. Yang ini nih. Ini. Lu Yana, lu siapa Yana? Ah. Iya. Ini anak tua-tua bapaknya muda. Ini yang disebut tapi golok ini anaknya. Ini kalau diberesin udah kayak huruf ithar ini. Alif, lam, lam, ha. Haknya sampai panjang jasa. Hei, dan tertawa lu. Emang nggak boleh gua ketawa. Setan lu. Lu serain lu punya uang? Nggak ada. Kenapa? Sekarang musim udah modern, udah nggak ada uang-uang bawa perjalanan. Nggak ada uang? Nggak ada. Ayo, anak-anak. Ajar. Gak bakal gua seksa nih hari. Ah, kenapa? Ayo, ayo, ayo. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Bang Marsan, layang-layang sayang, layang-layang, jiwa manis terbang melayang. Tolong jatuh di kongsi, jatuh di kongsi. Aduh sayang di gambar wayang. Siapa bilang sayang? Siapa bilang jiwa manis tidak disayang? Tolong siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang. Si Bondar mau masukin kemana kali? Sama-sama nyariin juga. Santai sama mandor pada kemana ini? Gua bagaimana mau nolongin anak? Sama-sama nyariin juga. Emang anak gua bekasan dongdot, emaknya perek. Jadi begitu. Mau masukin kemana lagi tadi? Mau masukin kemana? Sama-sama nyariin ini mah. Oga nyariin dulu. Hei. Mundur. Ngenahen. Jangan diperkosa, Cah. Lu tahu. Masalah ini anak baru mualaf. Kalau kata sunat mah belum kering nih anak ini. Masih basah. Jangan diulek. Pada lo. Lagi lincer aja tuh anak. Lawan. Emang dasar perek, anak Mang Jablay, dongdot. Ya, waduh, aduh. Ini mak, Ini mah bebeneran gaceng. Masalahnya perjaka tuh anak. Itu masuk nggak tadi? Itu anak sebenarnya mah susah masuk. Soalnya ngadu perut ya. Mana masih merengket begini. Siapa lu? Lu tanya gua. Iya. Si Bundar berserta kawan-kawan. Oh, si Bundar. Maksud dan tujuan lu ada urusan apa sama gua punya majikan? Bang Doli yang punya sanggar si Tonggar. Belum mulanya ketuban udah pecah. Padahal masuk enggak, Bang. Assalamualaikum juga enggak. Sebagai apa sobat di sini? Yang tadi lu seksa itu gua punya majikan, lu tahu? Oh, begitu. Iya. Yang gua seksa itu lu punya majikan. Betul. Kagak senang. Iya. Kata tulang. Benar. Majikan lu gua seksa. Iya. Udah pasti lu bertanggung jawab. Udah pasti. Seorang jiwa keamanan. Mampus dah. Iya. Lu tahu? Tahu. Nyender di bebalean gua. Bang, gampang ngambil tembakau Cina boleh lu ambil, tapi ini si Ongkeng yang punya, lu tahu. Lebih baik nen lu pulang daripada lu ngalangin gua punya perbuatan. Si Ongkeng nama lu. Iya. Ongkeng. Iya. Berapa dalam lautan Palembang? Iya, maksudnya. Gua lempar tali sama segala. Berapa banyak lu punya pengalaman tidak berani bakal gua tukar sama si orang aja. Bang, beli balok panjang di kajangan alap-alap di atas air. Jangan lu kira gua nyoren golok di pinggang buat pajangan, lu bergerak bakal nyalap di batang leher. Ayo, pulang. Siapa? Pulang. Lu kenalin gua anak bulak bong. Iya. Lu tahu bulak bong? Tahu. Iya, itu maksud gua. Siang malam tidurnya di gerbong. Iya. Bicara depan gua jangan terlalu sombong, malu sedikit. Pantang gua buat mundur. Bertahan. Bertahan. Sayang di sayang, benang ditenun menjadi kain. Langsung lu lemparin, Der. Apa yang ngelap? Ya habis makan nggak minum ngelap. Hei, Pulang. keamanan lo. Iya. Mundur. Pantang buat saya buat mundur, Bang. Yang namanya seorang keamanan bakal mati nyender di bawah lah asal lo tahu. Iya. Ah, siapa punya nama lo? Saya si Ongkeng asli anak Serang Banten. Iya. Ongkeng, Ya. mundur, mundur, jalannya mundur, naruh pelat di tengah sawah. Ini hari keamanan nggak mau mundur. Iya. Bakalan mati tanpa nyawa asal lo tahu. Lu pilih mana? Apabila andai kata saya mundur, saya malu sama Bapak RW Yasin. Lu tahu? Oh, malu, merasa dapat gaji. Ini hari bertahan dong. Bertahan. Malam ini bukannya malaikat yang bakal cabut. Maksud abang? Laju laju perahu laju, sayang disayang, laju sampai ke Surabaya. Laju laju perahu laju, sayang disayang, laju sampai ke Surabaya. Tidak lupa kain dan baju, kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Di klinik ada si gondang ria, si gondang ria, saya begini gara-gara dia. Papan rapat saya rapati, sayang disayang, sudahlah rapat beruang-ruang. Papan rapat saya rapati. Layang-layang terbang melayang, siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang, siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Nah, begini anak-anak. Yang namanya uang udah kita dapatkan. Ini anak jangan dimatiin. Kasihan. Karena yang orang tergila-gila masih bunder. Padahal mah barangnya ya ilah kayak kodok beruk ini nih. Diam lo, jangan teriak lo. Kerja mah kurang goceng pakai memarah lo gajian lo, setan lo. Atuh wajar aja majikan, dia mah berempat. Aduh. Majikan. Terus sekarang begini dah. Kita ke pasar juga melang, duit udah nggak ada. Iya. Udah sekarang kita jalan pulang aja. Oh, jalan pulang. Ya, anggap aja kita buang sial itu. Iya. Ayo nong, jalan dah. Barang kalau udah hilang. Ayo, kita berangkat dah. Bungin tempat tinggalnya. Mengingat si Bedat menjadi seorang keamanan. Ah, baik sebelum tengok kawan, bisa pendapat gimana mestinya. Rambut panjang saya sisiri, sayang di saya ambil senapan tembak buaya. Rambut Jali ini lagunya. Ini lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Ah, baik, rasanya cukup sebelum saya samper ke rumah kawan. Ya. Si Bolong sebutannya. Kampung Rawa tempat tinggalnya. Ini hari si Bolong bukan lagi menjadi seorang penyamun atau jago, melainkan menjadi seorang keamanan. Baik ini hari, sebelum si Bolong samper kawannya, gedor bumi lempar ke pelan, periksa pendapat bagaimana mestinya. Assalamualaikum, gua dipukul. Iya. Mohon maaf bang, saya datang ke rumah tangga bukan assalamualaikum mukul abang. Kita sebagai seorang keamanan, betul ya, harus waspada menerima tamu di tengah malam. Gimana? Betul. Ya, nggak salah. Iya bang. Jadi begini Gedat. Iya bang. Emang lamanya kita udah di jalan nih. Iya. Kita udah lama cuti ini. Benar bang. Jadi begini Gedat. Iya. Gua pengen berangkat ke rumah juragan sekarang. Ke rumah juragan. Yang sudah lama kita tinggalkan. Iya, benar. Jadi gimana, Dan? Ini hari kita berangkat ke rumah juragan. Ini hari, Bang. Jangan Jangan pakai lama. Ya, Bang. Bang Doli. Aduh, capek. Beres-beres di rumah sendirian, nggak punya pembantu, punya anak, pemales bangetnya anak ini. Aduh, apa? Ah, punya laki. Mana ini laki saya ya, Bang? Abang di mana, Bang? Dulu gue lagi mandiin ayam gue dulu. Tuh, asal itu ayam melulu yang dipegang-pegang. Neng mah nggak dipegang-pegang. Bang, sini kenapa, Bang? Kenapa lo? Atuh abang si ayam terus yang dipegang, Neng mah nggak dipegang-pegang. Romanya cemburuan banget lo sama ayam gua lo. Atuh tapi gimana nggak mau cemburu? Ayam lagi yang dipegang. Neng mah nggak disentuh-sentuh. Lu mah kalau gua jual paling 45.000. Idih, murah amat. Kalau ayam gua mah lu jutaan. Jadi Neng sedih amat 45.000. Gila, lu mah paling menang di BO juga 45.000. Idih, mau nggak? Hah? BO. Au, BO apa itu singkatannya gua nggak hidup. BO, bukan BO, COD. Gila. Ngapa manggil gua lo? Bang. Kenapa? Ini anak kita ini Bang, pemalas amat sih Bang ini dua. Neng? Iya Bang. Lu masalah anak lu nggak usah omel-omelin. Terus? Ya kan? Lu tau sendiri si Usup. Anak kesayangan gua biar gua juara juga bagaimanapun dia tetep gua pesantrenin. Mana anak gua tuh? Coba ada di panggil. dalam. Panggil. Sup, Bang. Usup, yang ganteng, yang botok, Idi. Tuh. Buset. Lah. Sup. Bang. Bang. Aduh. Sup. Itu dia bawa apa itu, Bang? Ye, pen anak. Emang lu apain anak gua? Ya nih. Apa? Lu apain anak itu? Lah tahu itu dia bawa apaan, Neng? Nggak tahu. Gua ilah udah tahu mertua gua lagi nanam padi, segala bawa-bawa apa itu dia tuh? Itu kayaknya bawa nasi. Mau nasi? Gila, nasi buat digoreng dibawa-bawa tuh anak. Usup! Keluar lu. Gua ilah, sampai kaget gua. Sampai ngos-ngosan. Sehat lu. Aduh, aduh. Wih lah. Ya Allah. Sewot gua. Dadah. Gua bapak moyang lo sama cium tangan bolak-balik. Kenapa mama moyang lo cium tangan bolak-balik? Bang, sini deh, Bang. Kenapa? Tadi kata abang, itu si Usup anak kesayangan abang. Iya. Kenapa dikusruk-kusrukin? Lah, Digini-giniin apa tuh begitu? Ih, sini toh. Sini. Apa ngomong katanya baba sayang sama entong. Ya. Tapi entong tadi diapain, Tong? Dijatuhin ini lo. Najis. Mendaya. Alam terus tuh anak lu tuh. Alam. Kan abang katanya sayang sama entong, Ucup. Sayang-sayang lu. Gua lihat lu semalam lu tidur berdua lu. Atuh iya tidur berdua. Gua mah disuruh tungguin di depan. Kenapa lu tiduran cemplakan berdua? Siapa cemplakan? Gua sewot biar kata anak juga gua. Ini siapa yang cemplakan? Lu sama si Usup. Ih, matanya kotok kali. Apa yang kotok ya, Nek? Ih, orang Neng sama si Selfie tidur berdua. Si Selfie? Iya. Mana si Selfie? Nih, Selfie. Neng. Ih, Neng Boto. Gua kira masih Usup aja, gua lagi naik darah gua. Sewot gua. Ya, Ya iyalah. ampun dah. Coba itu. Waduh. Ampun. Woi. Selfie. Waduh. Pak. Waduh. Ini kita punya anak-anak menerama. Ini gara-gara ngikut ondel-ondel si Jaya nih. Anak gua bawa-bawa markis begitu tuh. Selfie. Ini anak 2 hari pulang ya ilah, 2 hari kagak pulang-pulang, pulang-pulang bawa markis. Abang sih yang perempuan dalam alam kayak begitu tuh. Gua rasa dia habis ngamen ondel-ondel tuh anak. Selfie! Mana lo keluar lo? Ada. Ji, tuh, Bang. Ya. Penjalannya begitu, Bang. Emang dasar mainnya dongdot ini anak. Idi. Bang. Wih lah. Bang, Lah. itu kenapa jalannya begitu, Neng, Bang? Lu kenapa jalan lu ngangkang? Gua rasa mah dia diperebutin sama tukang ondel-ondel ini. Dirame-ramein anak gue ini. Di ini di sini tuh. Mana? Tuh. Lu punya Ondel-ondelan ini. Panjaknya dede juga. Iya. Nih gua rasa dia nih. Lu ngabisin anak gua lu ya? Nah, wah iya, percaya gua sama dia. Heeh. Orangnya gede. Terus? Ilok badannya kecil. Anak gua sampai ngangkang begitu. Bapak. Kenapa, Nong? Wah ilah, anak gua. Terus? Kenapa, Nong? Ah, sana, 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 sana. Sana. Bapak tadi Tang, sini, nanya, tang. Nong, Kenapa? kenapa jalannya ngangkang? Iya. Nanya. Mm-mm. Mak nanya enggak? Nanya lah. Nanya. Iya. Nong belum cebok. Ih. Boleh jadi gegalan yang ngangkang, Bang. Lu belum cebok selfie. Belum cebok, Ya Bapak. Allah. Aduh, udah sana cebok dulu, jorok amat sih ini anak ini, perempuan. Bapak ikut, Masya Nong, ya? Allah. Nong, Bapak ikut ya? Lagi. Kenapa? Nih. Oh, nah, anak gua katanya belum cebok. Atau lu udah cebokin sama abang? Neng aja seumur hidup belum pernah dicebokin sama abang. Gila, tibang anak pakai diri Atau recetin. anak udah gede gitu pengen dicebokin, pada menyangkut. Gua mah dari kecil belum ngalamin cebok anak perempuan. Ya kali bareng udah gede gua nyebokin. Ini sembarangan. Tinggal tangan gua nyasar. Mana dia? Udah, Nong. Wah, ilah tuh megang. Ih. Sampai mana? Coba gue lihat. Ih, ih, ih. Selfie. Wah, ilah. Pase kalau manggil bapaknya mah. Sini, Nong. Aduh. Bukannya pase. Itu mah gegemplong 2 biji kayak masuk. Ada apa, Mak? Ada. Sini lu. Gua tanya. Aduh. Emang dasar emaknya nih. Kata gua mah kalau ngidam jangan bawa apa, jangan ngidam rebung. Terus ngidamnya apa? Gara-gara lu nih ngidam rebung begini tuh megang-megang perut. Emang begitu? Buset. Ini bapak mah suka bercanda ya sama Mak. Ye. Bercanda. Gua lagi berantem begini bercanda. Bapak minta duit, bapak 2.000. Gua beli apa, Nong? 2.000. 2.000. Beli teh Solo. Ini jangan, gatel, gatel. Gatel. Lu gara-gara anak tadi gua lihat tuh anak bocah. Kata gua mah, uwe, ma, uwe. Kata gua mah gumo tuh bocah. Terus? Nggak taunya minta kue. Ai. Ma, uwe, ma, uwe. Kata gua mau gumo kali. Jangan ketawanya tang. Ketawa aja lu. Udah lah, Bang, lah, ngomong melulu. Ini gua pengen ngopi ini gua. Ini baba mama pacaran dulu. Pacaran-pacaran lu. Ini ngomong-ngomong ini mana ini centeng gua. Wah, yang gini belum nyampe. Kemarin izin katanya istrinya lahiran. Ya ilah. Ngomongnya 2 hari, sekarang udah 10 hari. Kagak ada yang beres pekerja gua. Ngomong mah gaji mah pengen ditambahin, kerjanya melelet. Jadi leletnya. Girang kerja aja gaji kurang 1.000. Marah-marah sama gua lu. Siapa nu di depan? Coba lihat. Coba lihat, Nang. Siapa, Nang? Salam. Sampah. Ih, sampah. Oh, ada Bang Genteng. Siapa, Nang? Pak Centeng. Oh, Pak Centeng sama Pak Mandor. Idi, ngomong mah 2 hari. Ini sekarang udah 10 hari. Kemana Siapa? aja emang ini? Siapa itu? Pak Centeng sama Pak Mandor baru sampai. Teng. Sampai lo. Waduh. Sampai pada lo. Lu kemana aja lo? Aduh, juragan. Kenapa? Yang namanya musim kondangan. Kemunanya. Ngomong cuti 2 minggu, 2 minggu. Ini udah hampir sebulan. Ya begini juragan. Kurang lebihnya saya minta maaf. Iya. Atas keterlambatan saya datang. Jadi begini juragan. Kenapa? Berhubung tugas-tugas saya di luar udah selesai. Saya datang lagi ke rumah juragan. Oh, udah selesai urusan Ya, lu? duit juga udah habis juragan. Oh no, Centeng gimana? Sama juragan. Kenapa samanya? Urusan di rumah, istri baru melahirkan. Baru lahirin? Iya. Lu kenapa kagak ngomong sama gua? Wah, kan juragan tahu sendiri, juragan orangnya sibuk. Ya. Hah? Biar kata gua sibuk, biar namanya anak gua kalau kena musibah lu ngomong sama gua, duit gua banyak. Gua bantu, lu butuh berapa duit sama gua? Ji bang, Kenapa? kemarin kan istrinya mau lahiran. Udah neng kasih 70. 70? Iya. Palang pintu dia kemarin 70. Tang pakai domong. Nih sekarang gua pengen ngopi. Lu buatin kopi. Abang mau kopi? Pengen ngopi gua. Abang mau ngopinya kapal selam, kapal terbang, kapal kelelep. Lu pengen tahu kan kopi gua rasanya apa? Kopi apa? Torabika. Waduh. Enak itu kopi Torabika. Torabika? Iya, wes seduin. Ya Terus udah, kalian udah. centeng seduin. Iya, iya. Apa Ayo. centeng mau ngopi juga? Neng, seduin, Neng. Idi. Emang kenapa Ayang Beb diketawain? Gua pengen minta lagu Bojoloro Idi, diketawa. Bojoloro. Ayo cepetan. Ayo, mana? Udah belum? Iya dulu sabar, AA. AA. Ini lagi diseduhin dulu air panasnya. Udah pengen ngopi Lagi dimasak dulu airnya biar nanas. Udah mendidih. Iya biar nanas, lo tenang aja sih. Ih, Oh, tenang lewat. aja udah. Kita ngopi bareng-bareng. Kapan lagi ngopi sama gua? Ayo. Selama ini sakit ku pendam, panas membara di Udah, Cak. sekujur Asik. badan. Tak terobati luka yang dalam, sampai mati pun Masih Bapak Yasin. takkan ku lupakan. Aku tak tahan. Jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Pak RW Yasin. Pak RW Yasin. Pak RW Yasin. Pak RW Yasin. Wajahku layu, tak secantik dulu. Kau hisap darahku Terima kasih, Pak Yasin. dengan perilakumu. Aku tak sanggup hidup bersamamu. Hidup denganmu tak pernah senang. Setiap hari engkau ringan tangan. Aku tak tahan. Pak RW Yasin. Ya masih kode aja. Bang Boy. Ada kode. Buat Abi Mahmud. Bapak Gana. Mandor Pak Gana. Muhammad. Pak Gana. Bapak Kana. Kau makan jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Hey. Bapak Gana. Pak Muhammad. Pak Gana. Aku layu. Pak Gana. Tak secantik dulu. Pak Gana. Kau hisap darahku dengan perilakumu. Aku tak sanggup hidup Pak Muhammad bersamamu. Hidup denganmu. Bang Muhammad. Setiap hari engkau ringan tangan, Yani tak tahan. Di mana? Mas Pagana, se Pagana. Oh, enggak ada. Pak Muhammad. Mana Pak Muhammad? Kau makan jantung, kau bunuh pikiranku. Mana Pak Muhammad? Kurus kering Bang Piki. Pak Muhammad. Karena sikapmu. Hey. Buat PKLB. Wajahku layu, tak secantik dulu. Kau hisap darahku dengan perilakumu. Aku Asik. Bang Surya hidup bersamamu. Buat PKLB. Hidup denganmu tak Buat Adedi. Setiap hari Adedi. engkau ringan tangan. Buat Alatif. Aku tak tahan. Asurya. Hey, asik, asik. Masih buat Tong Jaya, buat Neng Eca. Buat Parwe Yasin. Pak Muhammad, ada Pak Muhammad. Mana ada? Bang Aril. Kau makan jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Wajahku layu, tak seperti dulu. Kau hisap darahku karena perilakumu. Aduh, tak sanggup hidup bersamamu. Hidup denganmu tak pernah senang. Setiap hari engkau ringan tangan, aku tak tahan. Ya terima kasih buat Bapak R. Yasin. Iya, buat tuan rumah itu. Bapak Gana, Pak Muhammad belum. Pak Muhammad Bagaimana ntar ya. kopi bikinan bini gua? Idi, Masih ada ya. Oh bukan. Kirain uang kas kali. Wah, kata mah ngasih duit uang kas. Ih, pegal. Magal. Pak Centeng, bagaimana enak kopi buatan bini gua? Adukannya emang gak nahan. Idi. Makanan gua mah Manis enggak? Manis enggak? Gua ya lelewe. Pokoknya sering, Babak sering-sering ngopi aja, Pak. Bukannya apa, lu kalau gua nggak kopiin lu besok kagak ada ongkos. Kata. Pak Centeng, salah satu lu bisa nganterin anak gua, sebab ini udah waktunya dia kembali ke ke pesantren. Pokoknya juragan tenang aja. Kalau urusan ngawal sama siapa? Oh, sama Pak Centeng. Tong, lu ambil pakaian lu. Sebab ini udah jam berapa ini lu katanya lu mau balik ke pesantren. Bukannya apa, bapak lu dulunya orang buas. Lu jangan sampai turun ke jadi orang buas. Jadi santri. Ini anak gua ajarin untuk pesantren. Udah. Itu lagi bebuntel Emang si Usup. entong sekarang mau dipesantreninnya bang? Iya, ini kan udah tanggal 5. Oh iya. Besok iya. tanggal 6 dia udah mulai belajar. Oh Ya, iya. soalnya dikit lagi dia mau hatam. Udah esok itu. Apa aja nih? Pakaian. Malu. Iya bapak Ambil lu. duit buat si Usup ongkos. Ah duit dulu. Udah lu udah gaji. Ma ambil duit ma 30 juta ma buat si Usup. Nah. Sisain. Udah. Gue hilang. Buat gue hilang. Diamplokin ya. Tong. Lu sampein nama guru ngaji lu. Bilang sama dia. Bapak nggak bisa ke pesantren. Pengen ngelongok besok bapak kalau udah panen bapak bawain beras ke pesantren lu. Jangan lupa, Pak ya. Tolongin saya nanti. Udah tenang aja. Tang, pesen dulu ya. Itu jangan dibongkar dulu ya. Tang, gue juga belum tahu pengen kondangan lu. Jangan dibuka tuh amplopnya itu. Jangan. Ada itu. Orang nungguin. Jaya nungguin aja. Udah tahu si Yani kepulangan lu. Kondangan. Itu di amplop mulangin. Jangan dibongkar-bongkar. Ya udah. Udah tahu lu kondangan ini. Ini lemes udah ngomong melulu itu anak apa perangkatnya? Ih, ngomong melulu. Salamin sama mama lu. Nih sama empok lu. Hati-hati ya Tong ya, di sono Tong ya, biar pinter ya Tong ya. Nah kalau kangen nge-WA. Lu anterin anak gua ke pesantren yang benar. Kalau ada apa-apa ngomong sama gua. Ya Tuhan, saya akan kawal sebaik-baiknya. Iya. Ayo. Iya. Jenteng. Kalau Mama Anda nyelongcong amat kagak salaman nono. Waalaikumsalam. Sayang. Dadah. Dadah. Hati-hati ya. Terpaketan isiin tuh. Salam. Dadah. Iya. Takutnya ntar dia Selfie. Kayak Baba. Iya. Lu terusin no. Urusan dapur lu yang ngurusin. Iya, Mbak. Baba belum sempet miara pembantu. Oh, jadi pembantu 3 hari kabur, 3 hari kabur kerja. Atau bukan siapa orang? Bukannya apa diminta gaji sebulan masa 6 juta. Sebulan 6 juta? Iya. Tuh, itu mah pengen jadi bebenenya Baba itu. Jadi gamparin tuh pembantu. Udah selfie, lurusan dapur. Abang kita ngapain, Bang? Nah, lurusin kamar. Kasur gua tuh yang lu rapiin ntar malam gua mau tidur. Oh, mau tidur ntar malam? Beneran abangnya? Udah iya, gua udah. Awas asal ayam melulu ge. Gua udah pokoknya malam ini gua makan telur. Ngapa sih? Ngapa lagi? Neng ganti spraynya berbunga-bunga ya. Iya, udah. Ya udah. Ih, marah aja. Pakai pewangi. Ya. Dar. Sekarang lu gua tugasin. Iya. Lu jaga rumah gua, kalau ada apa-apa lu panggil gua di dalam. Oh, jadi saya harus jaga di dalam. Ya, gua mau istirahat dulu sama bini gua. Ya udah, silakan istirahat. Ya. Iya dong. Ini kan pondokan saya jauh. Oh, pondokan masih jauh. Ya. Gimana? Jadi jangan terlalu buru-buru kita jalan. Oh, aja yang penting sampai ya. Ya udah, ayo ya kita lanjutin biar kita supaya cepat sampai ya. Bang Muhammad. Aduh sayang, rambut panjang saya sisiri, amin kenapa? Aduh sayang, tempat buaya. Aduh, rambut panjang sayang, rambut panjang saya sisiri, kalau ambil senapa, ambil senapa. Aduh sayang, tembak buaya. Aduh, abang bujang sayang, abang bujang saya pikiri, kalau sampailah kapan, sampailah kapan. Aduh sayang, di tangan saya. Genteng. Iya, Tong. Ini perjalanan masih jauh sebenarnya Pak Centeng. Oh, perjalanan masih jauh. Benar. Cuman rasa-rasanya hati saya kurang enak. Oh, jadi lu punya firasat rasanya lu gak enak. Benar Pak Tentang Centeng. babe lu. Jadi Saya gimana? khawatir tentang bagaimana orang tua saya Pak Centeng. Iya. Rasa hati pengen pulang aja ini. Oh, jadi lu pengen balik ke rumah. Iya. Nggak mau balik ke pesantren. Kalau pesantren masih bisa besok Pak Oh, Centeng. iya. Ya udah, kalau emang begitu mah kita pulang aja ke rumah orang tua lu. Yuk kita lihat yuk. Ayo, kita lihat. Yuk, Pak Centeng. Ayo, jalan duluan. Ini rumahnya. Muradi. Coba lu tanya sama tetangga. Bener ini rumahnya Muradi? Ya. nggak salah ya. Iya. Bener. Nggak salah. Waduh, hidupnya udah mewah tuh anak. Ayo coba bener. Permisi, campur racun. Wah, ini Nuradi. Roman-romannya ada tamu. Iya bener. Benar, ini rumahnya si Nuradi. Oh bener, nggak salah. Wah. Abang sebagai apa di sini? Yang dibilang seorang keamanan. Woi, hebat Nuradi. Lari dari tangan kita. Mewah hidupnya. Coba panggil, bilang kawan-kawannya datang yang dulu. Bentar dulu. Maksud dan tujuannya ini ada apa ini? Sebab lagi gua bergabung, lu belum ada. Betul. Jadi lu nggak usah ikut tahu. Yang penting bawa Muradi kemari. Bilang kawan-kawannya yang lama datang. Kalau boleh saya tahu, ini abang-abang siapa ini? Si Bundar. Si Bundar. Si Burhan. Si Bongkar pimpinan gua. Jadi rombongannya Bang Bongkar yang mau ketemu sama Muradi itu benar. Baiklah Bang, kalau begitu saya panggil dulu Bang. Coba katakan padanya. Hebat manusianya mah. Punya keamanan. Sekarang kita mau belangsak. Iya. Ini ada tiga orang datang ngomongnya Lu jangan sembarangan nerima tamu malam wae gini, ini bukan waktunya nerima tamu. Penting. Mana orangnya? Kenal lo sama gua Muradi. Kar. Buset. Mana sehat lu? Waduh, buset. Alhamdulillah. Iya. Ini anak gua 3B. Oh, 3B. Iya, si Bongkar, si Burhan sama si Bunder. Lu seduhin kopi. Oh, jangan repot-repot. Kenapa? Jadi saya mencari rumah tangganya lu, Muradi. Oh, lu nyari rumah tangga gua. Lu siapa yang nunjukin rumah tangga gua? Oh, ada tukang lepet. Tukang lepet. Iya, mana ngomong nggak bindeng. Apa kata dia? Bang numpang tanya. Kata lu? Iya, kata gua. Terus? Kata tukang lepet. Nanya apa? Oh, itu tukang lepet nyautnya begitu? Begitu. Terus. Kenal namanya rumahnya Murad. Kata lu? Menyok-nyok. Menyok-nyok. Oh iya. Rumah gua sampai menyok-nyok. Itu kata tukang lepet. Kata tukang lepet. Nah, diunjukin tuh rumah gua. Feeling gua nggak salah. Ternyata bener. Apa gini, Muradi? Kenapa? Lu hidup enak. Betul. Badan lu juga ada dagingnya. Nah, emang lu udah sekarang udah enak. Yang jelas nggak kepanasan, nggak kehujanan, sedangkan gua sama kawan-kawan Mandarita. Mandarita ngeblangsak. Waduh, kalau ngomong begini nggak enak nih. Pak Centeng, ambil bangku 2 biji. Ambil. Waduh, orangnya mewah punya bangku. Biasa deprok. Sial. Malam ini kalau kita nggak dapat uang, ukurannya ambak-ambakan. Kayaknya gajinya mah gak ada ini. Duduk dulu. Wailah. Tamu bertiga. Pak Centeng, ini kawan lama gua. Kawan lama juragan. Dulu gua sempet bergabung sama mereka. Lu jangan ngeliat seremnya. Lu diem-diem der. Hatinya baik. Baik sebenarnya mah. Ah, jadi begitu Muradi. Iya. Rasa kangen gua sama lu. Yang namanya kita berangkat bareng-bareng. Betul. Susah senang kita bareng-bareng. Tapi kenapa di peristiwa Gunung Kapur lu kabur lu nggak ada kabar? Nah, Kar? Iya. Emang bener yang lu omongin tentang masalah kita di Gunung Kapur? Oh iya jelas. Lu tahu Waktu polisi menembak dar 3 kali, gua kabur. Iya. Gua bawa rampasan yang kita rampok. Nah. Nah, ketika itu jangan sampai barang bukti di tangan gua. Nah, duit tenang lo. Akhirnya tuh barang yang kita rampas rame-rame gua buang. Oh, dibuang. Ke kali. Dibuang kemana? Ke kali. Ke kali. Percaya lu, Der? Aduh, jangan percaya, Bang. Jangan percaya. Gila. Yang namanya hidup susah. Kenapa? Makan nggak makan kita bareng-bareng. Kenapa terjadinya di Gunung Kapur begitu lu lompat bawa uang tapi hidup lu mewah? Tapi lu bilang itu duit katanya dibuang di kali. Dari mana ini? Dari mana lu punya duit? Ini ngomong-ngomong perut lu lapar nggak? Ah, jangan ngomongin makan. Bini gue lagi ngerecek ikan. Jailah. Udah pada makan belum lo? Ah, sekarang begini aja Muradi. Kenapa? Gua nggak mau ngacak-ngacak ke rumah tangga lu. Terus? Kalau memang itu uang masih ada, gua mau bawa ke bentengan, gua mau datangin bentengan. Kar? Tadi gua udah berbicara tentang masalah rampasan yang kita rampas. Oh iya jelas. Sebelum yang namanya yang punya bank yang kita rampas, dia melaporkan sama polisi. Iya. Kita sedangkan berempat. Lu kan adanya di depan, gua di belakang. Oh iya. Berhubung lu jalan yang ngidul, gua jalan yang ngetan, itu polisi ngikutin gua, Kar. Gua takut yang namanya barang bukti di tangan gua, akhirnya tuh barang bukti gua buang ke kali. Itu penjelasan yang benar, Kar. Oh, penjelasannya begitu. Begini, Muradi. Kenapa? Memang manusia siapa yang ngedoyan sama uang? Betul. Tapi yang namanya gua kawanu, yang namanya peraturan harus dipakai biar bagaimana juga. Jangan sampai lu mau menang sendiri. Jangan cerita uang dibuang ke kali. Yang gua tanyakan, di mana itu uang yang seharga 45 juta? Kar? Ah, iya. Lu melihat rumah gua mewah. Gua punya anak bini, mobil 2, motor 3. Lu kira gua hasil dari ngerampok? Waduh. Itu gua hasil gua kerja, Kar. Gua kuli di daerah Dadap. Iya. Gua pindah lagi ke Rangkas. Sekarang gua punya bini orang Rangkas. Gua berdiri bikin rumah hasil jerih payah gua, Kar. Waduh. Berasi. Kenapa, Kar? Begini, Muradi. Kenapa? Yang tadinya gua sopan, sekarang gua bertanya lagi. Kenapa? Kasih nggak kasih, sekarang gua mau pulang ke Bantengan, lu siapin uang 45 juta bagaimana? Ah. Kar? Iya. Gua bukan yang gak mau ngasih lu 45 juta. Kenapa? Daripada lu ributin masalah harga yang 45 juta, lebih baik lu ikut gua kerja. Waduh. Iya, kebenaran gua lagi nyari tukang gunting rumput. Pada mau kali tuh. Ada turun derajat amat kita. Kalau kita bekerja ikut hidup bermasyarakat, yang namanya kita orang buas. Sore kerja, sore kita bakal ditangkap sama yang berwajib. Ah, karena orang-orang begini sifatnya licik. Bajingan ya anak. Sekarang gue tanya lagi. Kenapa? Lu mau kasih uang 45 juta, ketimbang rumah lu bakal gue bakar. Kar? Ah, iya. Untuk masalah gua ngasih duit 45 juta, lebih baik gua sumbangkan ke anak yatim sama janda-janda jomblo. Setan anak rabu janda. Ini anak. Yang namanya uang boleh ngerampok. Kenapa? Lu kasih ke anak yatim bisa gudik. Lu sumbangin ke masjid bisa rubuh. Asal lu tahu. Kar? Ah, ya. Urusan jaminan mah nggak usah lu pikirin. Intinya gua beribadah. Gua beribadah, Kar. Udah gua bilang. Kenapa? Yang namanya uang haram mulu ibadah sifatnya haram. Kalau kasih ke gua bawa ke Pondok Jagung. Waduh. Apa ke Sungai Tahang. Jablay rada 5. Iya. Sama botol minuman. Udah lu kasih. Lebih baik lu tinggalkan rumah tangga gua. Lu pergi dari jauh dari hadapan gua. Ini hari gua acak-acak rumah lu. Hah? Kenapa? Maksud lu apa? Kenapa? Ayo, acak-acak anak-anak. Lu hadapin kawan gua. Ayo. Tidak bisa. Lebih baik lu pergi aja, Kang. Kenapa, Mradi? Lebih baik lu pergi dari rumah. Amanan lu bayar lu cukup, lu mampu. Kenapa lu lupa sama kawan? Amanan lu pada nggak sekepel sama bajunya selalu tahu. Kan? Kenapa? Ilmu lu, ilmu gua udah tahu. Iya. Emang kebenaran centeng gua nggak tahu ilmu lu. Waduh, menjadi ini anak. Muradi. Kenapa, Bang? Yang namanya ada apa sih nggak ada di kalender selalu tahu. Malam ini dikasih nggak dikasih lu siapin duit 45 juta. Tetap gua nggak bakalan kasih. Seberapapun gua nggak bakalan kasih, pengen tahu. Biar kata 45 juta, 100% pun gua nggak bakalan gua kasih. Oh, yang tadinya perkara uang, yang hari bakal gua mampus. Bang. Abang. Abang, jangan bang. Abang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Abang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Kenapa jadi begini, Bang? Siang malam terbayang-bayang. Bang. Asal kapas menjadi benang. Bang, jangan, Bang. Benang ditenun menjadi kain. Bang, jangan. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah menjadi si orang lain. Bang. Kenapa Muradi? Hah? Kan? Ah. Udah gua katakan. Andai kata lu kasih yang nominal 45 juta. Ampun Bang. Gak bakal rumah tangga lu buat Jangan siksa kami Bang. Ya kata gua indek-indek gak bakal. Perahu laju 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 perahu laju. Ampuni, Bang. Laju sampai ke Surabaya. Ampun, jangan sakiti saya. Tidak lupa. Tidak lupa kain dan baju. Pak, jangan sakiti suami saya, Pak. Jangan, Pak. Tidak lupa kain dan baju. Jangan lupa. Jangan sakiti suami saya, Pak. Saya. Bang, kenapa jadi begini, Bang? Nyonya Keti. Abang. Nyonya Keti main kitiran. Nyonya Keti main kitiran. Jantung hati jadi pikiran. Abang. Bang. Bang. Dar. Biar bagaimanapun gua gak bakalan kasih. Lu minta berapapun gua bakal kasih. Sampai kapan lu gua tetap bertahan? Dar? Hidup kita cuma. Suapin bapak. Emang bilang jangan, saya sendiri. Burhan, mana Burhan? Burhan, pegangin. Gua mau potong punya anak. Jangan. Pegangin, gua mau potong. Jangan. Nong. Nong, bapak, nong. Bang. Bang. Kembang melati jatuh di tanah, sakit rindu bukannya main, jantung hati ada di mana, sakit rindu bukannya main, jantung hati ada di mana. Tong, lu kenapa pulang lagi? Sup. Usup. Anak bapak. Maafin bapak. Siapa yang tega ngelakuin ini kepada bapak? Sebenarnya yang matiin gua dulu sahabat gua, Sahabat bapak, yaitu si Bongkar. Bang Bongkar namanya, Pak. Iya. Sup. Bila mana lu jadi lelaki sampai bapak telah tiada, lu tolong balas dendam atas kematian. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bang, bangun. Usup, apa lu usup hati? Abang, kenapa buru-buru meninggalkan saya, Bang Usup? Ma, kenapa pas Usup tinggal bapak jadi begini, Ma? Kita panggil Pak RT sama Pak RW. Assalamualaikum. Oh, didata nih, didata. Ini ada yang meninggoy. Oh. Mati, meninggal. Ini. Lah, orang meninggal dilangkain. RW gimana sih, We? Ya ampun, ini Pak RW bagaimana orang lagi meninggal? Ini mati apa jendol lagi? We, beli kain kapan, We? Beli kain kapan 13 meter. Bungkus aja sama plastik asoy. Pepe, dulu Pepe. Ini Pak RW. Pak RW. Ya Allah. Ini bininya ini. Iya, ini bininya. Janda aja kawin sama saya aja. Iya, saya nggak mau. Pak RW-nya ngaca melulu. Iya, gimana? Tolong ini juragan saya biar dimakamin. Biar dimakamin dulu. Gimana Bapak RW? Iya, tolong Pak RW. Oh, gitu. Kita mandi dulu, kita lepas-lepasin. Ya. Ya tolong Pak RW, mandiin dulu. Ini Pak RT jangan dijemput, atuh. Jadi ini mau dimakamin di Bu, ini mau dimakamin di kebun lo apa di tepekong ini? Pen di tepekong. Itu mau dibakar apa mau diapain? Atau dikuburin di kebun lo. Di mana PRW? Trompet Cio tahu ya bener. Jitbok, jitbok. Sampai 7 hari jitbok. Ini pada ngomong begini mulu, orang saya lagi sedih juga. Yaudah, kalau begitu saya pulang ya Bu. Ini. Bu saya pulang. Aduh. Ya, saya pulang ya. Ongkosin kayak gocap mah. Ongkosin kayak gocap mah. Bu. Ampau no katanya no. No ampau katanya no. Ini ongkosin gocap. Amplop ya. Neng, ini gimana Neng Tong? Bapak sudah dimakamin. Bapak meninggoy. Ma tunggu di rumah. Saya mau cari pembunuh dari Bapak Ma. Entong mau balas dendam. Ya, saya mau ke rumah RW Barje dulu. Ya udah Tong. Ini Mak nunggu di rumah ya Mak. Pok lu ya. Mancang, Ma. Ya udah ke mancang. Ya udah, hati-hati jagain anak saya ya. Ya udah. Tunggu di rumah ya. Iya Tong. Pak Centeng. Kita berangkat Pak Centeng. Rumah Mancang saya Pak Centeng. Ini hari kita berangkat ke rumah Mancang RW. Ya anterin. Hati-hati Tong. Neng, udah begini nggak ada bapak lu. Bapak lu. Udah kita tidur aja yuk Neng yuk. Talilan Neng. Sebetulnya awak kagak enak ini. Punya saudara jawara, udah belasan tahun gak pernah muncul batang hidung. Bagaimana rupanya itu anak? Aduh, punya bini 7, yang keenam tukang siri. Waduh, dingin, mati. Ini dapat 1 nih, digili miring. Dagang kue serabi, anget dia mah. Makanya pelan-pelan saya kalau ngomong sama dia. Si Majar, anak gunung turun gunung, jawara lama. Baik di hari, sebelum panggil anak istri saya, gerakin pegapan bagaimana masih. Oh. Ini dia si jali-jali. Ini dia si jali-jali. Lagunya enak Betawi asli. Ini dia si jali-jali. Sayang disayang, lagunya enak Betawi asli. Capek sedikit tidak peduli sayang, capek sedikit tidak peduli, asal berjuang senang di hati. Waduh, cari cuan capek juga. Tuan rumah nyengir melulu jatah. Waduh, tempo hari memancing kita ditinggal di goba sendirian. Dia mah nyalinya gede, kita mah takut. Mana anjing banyak. Ini manggil bini kudu pelan-pelan nih. Sebab dia mah galak. Yang terakhir di bini kita ketujuh nih. Udah orangnya montok. Cakep. bengis takut dicerain. Nggak mau saya nikah lagi. Hah? Kabur, aku kili miring. Mundur dikit manggil dia mah. Riri. Riri. Si Ririnya udah tidur. Hah? Waduh, kalau tidur gua ngeri di belakang banyak orang. Yayasan udah gue bayarin semua. 2 minggu gue bayar. Asal setiap hari minggu kumpulan. Aduh. Riri. Neng. Kata lahir kagak bunting belon. Aduh, gua kalau tinggal sendirian. Pak. Ah. Bininya tuh barusan tadi ke Nguloni, pengen rapat apa itu? Lagi rapat kumpul yayasan. Iya, sambil kumpul naya, yayasan. Ngunder. Iya. Barusan. Biarin dia ngunder, yang ngunder. Gua mah sabar aja sama dia yang terakhir gua nggak mau nikah lagi, belum tentu gua dapet kayak dia lagi. Waalaikumsalam. Stop. Innalillahi. Sedang diurut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Bapak sudah meninggal dibunuh sama kawan-kawan lamanya. Kawan-kawan lamanya? Iya. Berapa orang? Katanya sama 3 orang apa 4 orang, saya juga nggak di rumah, Cang. Sup. Iya. Lu tahu, lu kan anak jawara. Bapak lu adek gua, satu-satunya. Dia jawara sama gua jawara. Kenapa bisa mati? Dibunuh. Saya juga nggak tahu. Saya waktu itu mau berangkat ke pondok. Salah apa bapak lu? Sekarang begini, Cang, saya mau cari-cari kemana, bingung. Makanya saya datang ke Cang, mungkin Cang bisa tahu tempatnya di mana, Cang. Juragan, jangan. Juragan. Hei, sehat. Oh no. Centeng segede-gede centeng. Bapak lu masih bisa mati. Centeng yang satu sama saya berangkat, Pak Centeng yang ini di rumah sama bapak. Jadi begini Juragan. Coba tolong bentangin di depan gua. Pada waktu itu Juragan, di malam hari tiba-tiba datang 3 orang. Hitam-hitam. Gede badannya Juragan. Oh, datang. Datang ke rumah Juragan. Nah, dia ngomongnya ini kawan-kawannya Juragan. Kawan-kawannya Juragan majikan lu. Ah, bapaknya Muradi bapaknya. Iya, Di Muradi bapaknya adek gua. Juragan Muradi. Lantas saya panggil lah Juragan Muradi keluar. Lantas ternyata emang bener. Nah, nggak taunya dia minta duit di situ. Dikasih? Enggak. Jadi Juragan Muradi bertahan di situ. Dia nggak kasih tuh duit. Juragan Muradi mati dibunuh, ditiga-tigain Juragan. Termasuk lu nggak mati? Saya kabur loncat Juragan. Lompat. Nggak kuat saya ngelawannya. Ini yang gua tahu. Ini peristiwa Gunung Kapur. Musuh bebuyutan gua. Kalau nggak salah si Bongkar ada. Betul. Si Bongkar, si Bunder, satu lagi siapa? Nah, ya yang gua tahu dipimpin sama si Bongkar. Betul. Memang manusia paling jahat itu. Lantas bagaimana? Keberadaan Bang Bongkar, Bang. Cang. Saya mau cari tempatnya dimanapun dia berada, Cang. Centeng. Iya, juragan. Atau mana? Ini anak gua mau pandiin dulu. Karena si Bongkar orangnya paling keras watak. Betul, juragan. Dan ilmunya paling dalam, dia paling kebal orang. Kalau gua nggak pandi, ini anak bahaya. Lo mandi sup di dalam rumah gua. Mandi saya, Cang. Ayo gua mandi dulu. Ayo. Kaulah masuk jiwa ragana usuk, ilmu kanuragan anu boga si usuk. Sirna kebencian, sirna keangkuhan, kaulah si usuk geus payun. Walaupun bapak lu jawara, gua jawara. Tapi yang namanya ilmu, akidah dari yang maha kuasa gua nggak bakalan ketinggalan. Sekarang menurut lu bagaimana? Jadi begini, Cang. Mungkin Cang tahu di mana keberadaan Bang Bongkar. Karena Cang seorang jawara juga. Udah itu gua udah tahu. Kalau tempatnya si Bongkar dari ujung sampai ke ujung pun gua tahu. Kalau bisa cepetnya kita cari Bang Bongkar, Cang. Oh, kita cari si Bongkar. Ya. Harus kita mati juga nih anak. Darah dibayar darah. Bener? Bener, Cang. Sekarang lu jalan duluan. Ayo Centeng kita berangkat, kita cari lu. Lu jalan duluan. Ayo. Sudah sepantasnya saya punya keponakan bilang sama paman. Kalau bukannya saya yang membahas si Bongkar, siapa lagi? Wah, woi. Sampai di mana pun anak. Angkat demi angkat. Akan saya kawal hatinya. distro. Iya. Udah kalau mau belanja dulu. Perasaan mau kagak enak dari ini. Iya. Ayo di sana. Ayolah. Ayo. Enak gua juga. Dari tampangnya, mukanya, tampang penjahat, tampang belkok, tampang kampret, iya kayaknya. Ini kemarin waktu malu datang ke rumah berempat. Berempat, sekarang tinggal berdua. Di bentengan, mungkin dia takut. Lu tanya, Sup. Ayo. Udah nggak salah, Sup. Bang. Saya mau tanya. Iya, nanya apa, Tong? Apa abang bener yang namanya si Bongkar? Oh, Bongkar. Tapi kenal sama raut wajahnya? Saya kurang kenal, cuman saya cuman kenal namanya saja. Yang namanya Bongkar banyak. Tukang potong rumput. Ya. Tukang sampah juga namanya si Bongkar. Mungkin abang nggak kenal saya. Emang ada siapa? Tapi abang kenal yang namanya Muradi. Waduh, Der, Muradi yang kita mampusin. Oh, Muradi. Memang belum lama Muradi gua mampusin. Kenapa? Bener berarti abang yang namanya si Bongkar. Oh, jelas gua. Abang Kenapa? yang saya cari-cari. Lu siapa lu? Saya anaknya Muradi. Waduh, anaknya Muradi. Menuntut balas kematian orang tuanya. Waduh, Tong. Bapak lu yang hebatnya gua mampusin. Nggak sekepel sama baju lu asal lu tahu. Lu pulang dah. Nggak bisa, Bang. Kenapa? Saya cuma menuntut balas kematian orang tua saya. Oh, balas, Der. Layanin, Der. Ya. Badan sekepal sama baju. Lebih baik lu pulang. Encang lu juga suruh pulang. Kesian Nanan. Udah tua. Saya nggak bakalan pulang. Ini babi lewat biar saya Udah nggak salah nih, babi sewan makannya kuman babi. Bang Majar. Saya tahu abang orang hebat. Udah, jangan ngurusin urusan anak muda. Biarin yang muda mau belagu apa kek, belagu apa, encang udah tua. Setan, lu mau ngomong apa juga boleh. Lu tahu nggak? Akibat perbuatan lu, adek gua satu-satunya hero adek lu yang bunuh. Encang kan kagak tahu peristiwa lamanya. Tahu atau tidak tahu itu yang jelas adek gua, tahu. Ini hari lebih baik. Bang Majar mundur. Hah? Mundur saya katakan. Mundur terlalu jauh gua, baju udah gua pasti. Ya. Satu dua si kuda lari, sayang di saya tidak sama kuda yang belang. Satu dua si kuda lari, sayang di saya tidak sama kuda yang belang. Satu lah dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidak sama dia seorang. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya. Iya, orang yang tadi mati itu anak itu. Keamanan lu nggak, kalau nggak mundur mampus ukurannya. Masuk usada usadi dia. Bang Bongkar. Kenapa? Lebih baik abang menyerahkan diri terhadap saya. Waduh, ini anak keras giginya. Matakan gue peletet jadi ini ya nih, sempol. Mau gue jadi sempol. Sial. Mundur. Bapak moyang udah mampus. Lu jangan ikut campur urusan bapak moyang lu. Yang namanya perkara uang. Semua manusia gak doyan, tapi aturannya gua gak demen asal lu tahu. Sial. Kenapa? Masih bertahan lu? Masih, Bang Bung. Der, layanin. Yeah. Bapak RW Yasin. Wayang mana? Awas. Di anak-anak. Bapak Saiful Hajar, Bapak RW Yasin. Bapak RW Yasin yang bager itu. Wayang mana? Wayang RW Yasin, RW Yasin, RW Yasin. Buat Bapak Saiful Hajar terbinggi selalu. Ya, demikian tadi tragedi Gunung Kapur dalam kisah pembunuhan berdarah dingin. Semoga penonton selamat, pemain selamat. Sampai berjumpa lagi di lain tempat. Hidup Sapu Jaya.